Assalamualaikum teman-teman. Sekarang saya akan mengajarkan bagaimana cara memasukkan benang ke dalam bobin. Nah, kali ini siapkan benangnya, kita masukkan. Nah, cantolkan ke bagian yang saya masukkan itu, kemudian kaitkan ke berputar mengelilingi lingkaran. Kemudian ujung benangnya kita masukkan ke lubang bobin yang bundar ya teman-teman. Supaya apa? Supaya ketika kita nanti memutar pedal, benangnya itu tidak habis ketarik, jadi langsung berhasil gitu ya. Nah, setelah ini jangan lupa geser bobinnya ke kanan sampai berbunyi cetek gitu ya. Kita geser ya, seperti itu. Kemudian setelah digeser ke kanan, kita injak pedalnya. Jangan lupa benang yang kita keluarkan tadi dipegang sebentar supaya benangnya tidak tertarik. Nah, kalau sudah melambat seperti ini, tandanya benang sudah penuh di bobin. Kemudian kita geser ke kiri. Karena sudah selesai, kita potong benangnya di sisi kiri. Mesin jahit ada pemotong benang. Seperti ini. Cetek ya. Sudah selesai. Benang sudah siap kita gunakan.